Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Putin, Łukaszenka i ten ich cały cyrk. Sasin, Obajtek, Morawiecki i ich złoty interes ze sprzedażą Lotosu. Inflacja rośnie, bezsenność Morawieckiego. Źli ludzie straszą świat bronią nuklearną, a my musimy tego słuchać. W Radomiu jak na dzikim zachodzie, aż strach się bać. O tym m.in. opowiem wam w tym wyjazdowo-hotelowym wydaniu WTS-u. Niedziela 1 maja. Maciej Orłoś, zaczynamy. Sytuacja w Europie nie jest na pewno łatwa. Niektórym nawet może się wydawać, że to początek szerszego kryzysu geopolitycznego. Jednak Białoruś jako państwo ziemniakiem i solą płynące ma już tak dobrze, że postanowiła zająć się palącym problemem sztuki cyrkowej. O czym ty do mnie rozmawiasz? Głowa cię nie boli? W końcu przywódca Białorusi to jeden z najlepszych cyrkowców na świecie. Wystarczy, że się odezwie i już robi taki cyrk, że Cirque du Soleil to przy nim małe miki po prostu. Dlatego Białoruś wraz z Rosją powołały wspólną komisję do spraw cyrków. Ten cyrk z cyrkami to oczywiście nie jedyny cyrk. Kolejny cyrk uprawia niejaki Siergiej Ławrow, coraz smutniejszy i coraz bardziej umoczony we własne kłamstwa. Szef rosyjskiej, że się tak wyrażę, dyplomacji oświadczył niedawno, że to nie Rosja, tylko Zachód grozi bronią nuklearną. Oczywiście. I co z tego, że w rosyjskiej telewizji ostatnio dyskutowano o tym, co by było, gdyby wysłać Sarmata, czyli międzykontynentalną rakietę balistyczną na Berlin, Paryż czy Londyn. Wystarczy jedna bomba i Wielkiej Brytanii nie ma. 106 sekund leciałby taki pocisk z Kaliningradu do Berlina, a 200 sekund do Paryża. Co ciekawe, gospodarz programu w przebłysku geniuszu podważył te rozważania. Kiedy proponujesz atak sarmatami, zdajesz sobie sprawę, że na tej planecie nikt nie przeżyje? Zapytał w studiu gościa programu. Być może za to pytanie go zaraz wsadzą, nie wiem. Ze służbami rosyjskimi nigdy nie wiadomo, zwłaszcza teraz, gdy sytuacja zrobiła się nieco nerwowa. Ale zaraz, przepraszam, co ja mówię? Oczywiście ta dyskusja o ataku bronią atomową nie odbyła się w stacji Rosja 1, tylko w BBC, tak jak mówił Ławrow. No gdzieżby oni w rosyjskiej państwowej telewizji czyli takie głupoty? No błagam, Orłoś, opanuj się. Do cyrku jeszcze wrócimy w tym programie, ale teraz odetchnijmy chwilę od takich ciężkich tematów. Nareszcie są wstępne wyniki raportu o stanie czytelnictwa w Polsce autorstwa Biblioteki Narodowej, nad którymi rokrocznie dziennikarska brać znęca się niemiłosiernie. Są te wyniki. Wynika z tych wyników, że czytamy obecnie mniej niż podczas pandemii. Lockdownowa zwyżka zainteresowania czytelnictwem była więc niestety chwilowa. Jeżeli już Polak ma sięgnąć po cokolwiek do czytania, wybiera najchętniej wiadomości w internecie i posty na portalach społecznościowych, z czego tak nawiasem cieszą się z pewnością rosyjskie trolle. Na przykład 38% badanych przeczytało w ciągu ostatniego roku mniej niż jedną książkę. Jak wiecie, ja nie stronię od literatury, ale obecnie częściej książek słucham niż je czytam. Jest to bardzo wygodna opcja, szczególnie przy intensywnym trybie życia, kiedy dużo czasu spędza się w samochodzie. Dlatego też zawsze z wielką przyjemnością współpracuję z aplikacją BookBeat, w której możecie znaleźć niezwykle szeroką bazę audiobooków i e-booków. Specjalnie dla Was mam kod rabatowy. Z kodem WTS nowi użytkownicy otrzymają 30 dni darmowego i nieograniczonego dostępu do aplikacji BookBeat, w której znajdziecie tysiące audiobooków oraz e-booków. Przyznam, że skończyłem w zeszłym tygodniu słuchać Orwella i teraz wziąłem się za Portret Doriana Greya Oscara Wilda. A Wy wybierzcie swoje ulubione książki. Wystarczy, że klikniecie w link, który znajdziecie w opisie odcinka, użyjecie kodu WTS i możecie słuchać najlepszych książek do woli. Trzymam kciuki. Powodzenia! Teraz już nie o książkach, tylko o twardej ekonomii. I'm ready. Na pewno słyszeliście już o fuzji Lotosu z Orlenem. Sensowność tego przedsięwzięcia widzi co prawda chyba tylko prezes Obajtek, no i może jeszcze ewentualnie minister aktywów państwowych Jacek załatwie to Sasin. Zdaniem ekonomistów i specjalistów od rynku paliwowego fuzja ta
nie ma najmniejszego sensu. Mało tego, wiąże się ona ze sprzedażą części aktywów Lotosu i tu niech przemówią liczby. Ekspert rynku paliwowego Dawid Czopek wskazuje, że za Platformy zainwestowano 1 400 000 000 euro, za PiS kolejne 2 300 000 000 złotych. No i teraz, proszę Państwa, zgadnijcie, za ile sprzedajemy lwią część Lotosu? Za nieco ponad 1 000 000 000 złotych. No, jak dla mnie to brzmi jak interes życia, tyle że nie dla sprzedającego, a dla kupujących. Dlaczego? Uwaga, słuchajcie uważnie, nie będę powtarzał. Otóż od wybuchu wojny w Ukrainie nie tyle brakuje ropy, co gotowego diesla. I jak wskazuje ekspert, cena przerobu baryłki ropy na diesla skoczyła z 20 centów do $40. Oznacza to ponad 7 miliardów złotych czystego dodatkowego zysku na samej marży dla rafinerii Lotosu. Czyli sprzedajemy coś, co produkuje towar deficytowy i tym samym zarzynamy kurę znoszącą złote jaja. Od razu czuć tu frywolny zmysł przedsiębiorczości ministra Sasina, a jakby powiedział Sławomir, czuć pieniądz. Wszystko a rebur, czyli na opak, czyli bez sensu. Kilka dni temu premier Mateusz Morawiecki hucznie ogłosił spory pakiet pomocy kredytobiorcom. Pakiet ten może oznaczać kilka miliardów dodatkowych kosztów dla sektora bankowego w 2022 roku. Nie płakałbym nad tym jakoś szczególnie, bo banków to tak średnio żal, gdybym nie wiedział, kto za to zapłaci naprawdę. Czy pan premier to tak serio, jako były bankowiec, myśli, że banki ochoczo wezmą na siebie wszystkie koszty pomocy dłużnikom? Bo ja, tak na zdrowy rozum, to myślę, że banki te po prostu przerzucą koszty nowych regulacji na swoich klientów. Premier przyznał także, że banki kiedyś docenią politykę rządu w tej kwestii. Jest to całkiem prawdopodobne. Być może banki pójdą tą samą ścieżką, co państwowe spółki energetyczne, które wmówiły nam, że wyższe rachunki są winą nakładanych przez Unię Europejską regulacji, gdy tymczasem te same państwowe spółki notują rekordowe zyski, drenując nasze portfele. To w ogóle nie wchodzi w rachubę. Sektor bankowy ma więc godny wzór do naśladowania i tylko czekać, aż wystawi nam rachunek. Światłe pomysły pana premiera na uzdrowienie polskiej sytuacji gospodarczej mogą jednak wynikać z bezsenności. Szef rządu przyznał ostatnio, że spać nie może po nocach, bo spędza mu ten sen z powiek wysoka inflacja. No, nie dziwię się, wcale się nie dziwię. Ze wstępnych danych Głównego Urzędu Statystycznego wynika, że inflacja w kwietniu wyniosła 12,3%. To jest najwyższy wzrost od maja 1998 roku. Powodów do snu jest więc rzeczywiście dość mało. Najpierw korona, potem Tusk, jeszcze potem Unia Europejska, następnie wojna w Ukrainie, a na koniec tego wszystkiego Putin, inflacja. Ludzie, jak można tak męczyć człowieka? Ja bym proponował panu premierowi wziąć trochę urlopu, wyjechać gdzieś w ciepłe rejony, pooddychać świeżym powietrzem, zrelaksować się, wypić drinka pod palmą i powinno być lepiej. Tylko przed wylotem proszę dopiąć te ustalenia z kontrolerami, żeby nie było żadnych problemów z powrotem do kraju. Zgodnie z zapowiedzią wróćmy teraz na chwilę do tego cyrku, jaki uprawiają Putin et consortes w sprawie broni nuklearnej. Jeśli chodzi o propagandystów, propagandystów Kremla, to mistrzem jest niewątpliwie Władimir Sołowiow. To znaczy, żeby było jasne, uważam, że jest palantem, pajacem i niewykluczone, że naprawdę oszalał. Może trudno się dziwić. Cytuję za Onetem. Władimir Sołowiow głosił na wizji, że w razie ataku nuklearnego Rosjanie pójdą do nieba, a inni po prostu znikną. Absurdalnych twierdzeń nie brakowało. Szefowa propagandowego kanału Russia Today, Margarita Simonian, pocieszyła widzów, żeby się nie martwili, bo i tak wszyscy umrzemy. No tak, ta Margarita to jest kolejna, znowu nie wiem jak to powiedzieć poprawnie. Słuchajcie, jaka będzie forma żeńska pajaca? To, wie? Lama. No właśnie. Ale to nie wszystko. Kim Jong-un postanowił się włączyć w tę dyskusję o broni nuklearnej. Jak donosi WP.pl, Kim Jong-un, przywódca Korei Północnej, przypomnę, znów odgraża się całemu światu. Zapowiedział, że jego kraj może prewencyjnie użyć broni jądrowej. Wystarczy, że poczuje zagrożenie ze strony wrogich sił.
No i tu bardzo pasuje mi komentarz czytelnika pod artykułem. Kogo on interesuje? Jakie siły? Niech się odgrodzi murem na 20 metrów w górę i nie zawraca głowy innym. I to tyle o tym całym cyrku w wykonaniu mniej lub bardziej groźnych dyktatorów i ich propagandzistów, propagandystów, tudzież sługusów. Przy okazji podkreślam, żeby było jasne, że nie mam nic przeciwko cyrkowi jako takiemu, zwłaszcza gdy nie występują tam zwierzęta. Mało tego, jestem nawet ambasadorem Teatru Ekologicznego Bohema House, który swoją tymczasową siedzibę ma właśnie w namiocie cyrkowym. Szczegóły znajdziecie w moich mediach społecznościowych, takich jak Facebook czy Instagram. A skoro wspomniałem o kulturze, to czas na nasz kącik kulturalny. Oddaję głos Antosiowi Orłosiowi. Witam. Witam. Dziś w kąciku kulturalnym zaczynamy od Fryderyków. Przypominam, według niektórych najważniejsze nagrody muzyczne w kraju. Moim zdaniem to takie znajomi znajomym, ale niech będzie. W tym roku statuetki odebrali m.in. Ralf Kamiński, Mata czy zespół Muchy. Natomiast nagrodę za całokształt twórczości dostał pośmiertnie Jacek Budyń, odpowiedzialny na przykład za zespół Pogodno. Ale artysta pisał również teksty wielu innym artystom. Współtworzył również niezliczoną ilość innych projektów muzycznych. W każdym razie należała się ta nagroda panu Jackowi. Szkoda tylko, że dopiero po tym, jak już nie mógł jej odebrać osobiście. Polecam państwu przesłuchać na przykład taką płytę Pielgrzymka Psów albo Tequila zespołu Pogodno właśnie. No, bardzo ciekawa propozycja moim zdaniem. Warto w każdym razie. A teraz muzyka i nie będzie pogodna, bo prawa autorskie, ale będzie zespół WW z Hanią Rani w utworze Bezruch. Proszę przyjdź, już przyjdź, zanim zacznę się bić z tą świata połową, co w mojej tkwi głowie, o te wiary krztyny, że to co złe to mnie, o twą życzliwość, o tkliwość. Polecam wam przy okazji kanał Antka Orłosia, witam, a także jego profil na Instagramie. O moim Instagramie i Facebooku już wspomniałem, to teraz wspominam jeszcze o subach na kanale na YouTubie oraz o możliwości wspierania WTS-u na Patronite. Dziękuję bardzo obecnym i przyszłym patronom, jesteście wspaniali. Na zakończenie z 2022 roku przenieśmy się na chwilę do lat 90., do świata napadów, wymuszeń, podpaleń i strzelanin. Pościgi, strzelaniny, wojny gangów to mój chleb codzienny. W Radomiu postanowiono wskrzesić te tradycje i w ostatnim czasie miasto boryka się z szajką uzbrojonych napastników, którzy najpierw napadli na właściciela kantoru, zabierając mu jedną z toreb, myśląc, że zabierają sporą sumę z utargu. Musieli się zdziwić, gdy okazało się, że wszystkie pieniądze były w drugiej torbie, której przedsiębiorcy wyrwać nie zdążyli. Być może ci sami sprawcy kilka dni wcześniej napadli na innego mieszkańca Radomia, wychodzącego właśnie z banku z torbą pełną gotówki, wyrwali mu ją z ręki i uciekli, mimo że zaatakowany oddał w kierunku sprawców strzały z legalnie posiadanej broni. No i tak, niezłe mają klimaty w tym Radomiu. Uzbrojeni faceci z walizkami, forsy na ulicach, strzelający do przestępców, bandyci i napady z bronią w ręku w biały dzień. Takie nasze polskie, lokalne GTA. Here we go again. Ale oczywiście pozdrawiam Radom bardzo serdecznie i z całym szacunkiem. I to słuchajcie, tym razem wszystko w programie w telegraficznym skrócie. Widzimy się w czwartek, 5 maja. Trzymajcie się. Cześć!